Ih hnoi maaih ziangh hoc longx daaih buangh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev orqc. Aengx daaih laengz zingh mbuo bieqc daaih muangx nzung. Ih hnoi naaiv buangh zuqc mienh muoz, daaih buangh mienh muoz mv weic hnyouv oc. Naaiv zanc yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv dangc faam nquenc ninh heuc, wuov ninh nyei gouv tengx gorngv nzung bun naaiv Zeux Waanc Siouc yiem Hueic Maiv Keix Janx-Lauv deic-bung wuov, ninh buo hmuangv cuotv seix zipv liuz ninh jiex daaih lorqc. Mv baac ndau wuov nyei ih hnoi yie duqv zipv nzung daaih liuz fungx nzung caux jienv ninh mbuo nyei fangx lo haaix aengx caux jienv nyei gapv daaih fungx daaih mbuo yietc zungv mienh muoz zipv muangx caux jienv ninh mbuo ba'ziouv ganh yaac zipv muangx oc. Laengz zingh oc. Naaiv, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo muoz-doic daaih haaix liuz, cengx deix nzung daaih bun nyei baeqv mbuo nyei juoh mbuo oc. Nyei baeqv mbuo nyei juoh mbuo cuotv seix hnoi oc, ih hnoi. Dongh wuov tengx muoz-doic tov deix nzung oc, domh miangh nyuonh mbuo, domh nauh nyuonh mbuo yiem WeChat gomc nyei mienh haaix dauh haiz liuz nor, deix mbuo dongh wuov cengx deix nzung daaih buangh oc, tov deix nzung bun nyei baeqv nyei cuotv seix hnoi oc. Mborqv ngongh aqv, ndau wuov mbuo qiex maengc mv gaengh mbenc. Yiem biauv nyanc deix heuc dangh wuonh mv hitv naaic, mv gaengh maaih mienh daaih, daaih dangh nor daaih lorqc. Dauh naaiv nyei baeqc daav naaiv nyei juoh nyei naaic, nyei juoh naaic. Deix naaiv i naaiv fun oc. Ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc. Ziux deix bun mienh muoz-doic mangc, laengz zingh camv oc. Muoz-doic aac, dauh buatc liuz se ndau wuov gorngv deix nzung daaih bun oc. Mv qorngv naaiv yie ziux naaiv mienh muoz-doic daaih nziaauc. Ih zanc dauh naaiv ninh nyei nauz fuqv daqv nor, fuqv jienv mbuo Yesu seng nor oc. Ih ndau jiem seng jueiv wuov dongh naaiv, mv dauh ninh fun naaiv, mv dauh Waanc Buv yaac dorn Gouv Buv nor. Ninh dorn maaz oc, zeiz ninh nyei guaax fun. Dauh fuqv daqv, mv dauh meih dorh sai ong oc. Ih hnoi ninh zungv zoux sai loz dangh. Ceix ndoh ceix ndoh duqv tingx cien aqv nyanc aqv juiv fien nyei taux yaac waac maaih cien cuotv seix oc ziux cien nyanc meiv seix nyanc naaic zeuv waac nyei siouc zorqv lorz liaauc loz ging hueic maaih keiv oc ziouc japc zaangv liouh linh naaic zeiz seix nyanc nyei nyanc oc fouc naaic sai faam hin oc juangc doic oc mbaih zuangx nyanc meiv hauv guangc heuc wuonh nyei nzuonx oc hongx aqv fei fai fin yietv wuonh oc gueic zuangx nyanc meiv jaax daaih naamh nyouz lorqc mbenc o, nzoih doix zaangc o, heuc wuonh o, bun faam wuonh cietv mbaeqc naaic, yiem nzuonx yaac liuz lorqc, fuoqv faaux buonc sin houc maengx o, dangh fouv cai wetv faam nyanc nzoih yietv nyei yangh o, tim fingx tim songv o, youz maaih o, dorh wuonh nzuonx wetv houc sin mbaeqc houc maengx o, tim jienv hauv guaang jaapv zaangv lorqc dangh. Goiv nzuonx zaangc yuonh jaapv zaangv siouc lorqc, hnangv tin hnangv deix maaih ninh o, ciouc ziex fuix wetv njien youh baengh orn zoih o, mouc naanc zeqc mouc naanc kuonx buonc o, sienx ziuc nyei naaic kungx tingx njien-youh lorqc, yaac tingx baengh orn zingh daaih kuonx o, sienx cuotv muonc weic youh hiaangx nyanc taaih ginv o, maanc yaangh lorqc baengh orn njien-haic o, ziouc ninh dauh weic yaac hingh naaic ninh mueiz nyei wangc o, dauh lorqc hengx juoqv wangc o, zoih njien o, fiem o, tin njang aac kungx tingx o, njien-youh lorqc, goiv jouh yienx o, sienx nzuonx siux o, ninh o, se nyanc maiv jiex liuz baengh orn nyei zoih o, saeng ei zornc zinh baeqv lorqc o, hengx o, kungx siou cuotv naaic muonc naaic daaih ndaamv nyei nzuonx o, zorqv siou ziepc aac jiem youc ziepc lorqc o, nyanc o, buangh ginv naaiv nyinh wuonh naaic nzoih zunv nyei coqv lorqc, fai jouv nyinh nyei wuonh naaic sin taux o, ziouc kuv nyinh naaic yietc jouv dauh maanc jouv lorqc, Ziouv lorz nyienx tingx liuz oix liouc o, fiem oc. Gouv aac, naaiv Kaiv Miangh oc. Yie mbuox naaiv Meiv Guoqv naaiv gouv ninh yiem Auckland. Wuov yie heuc ninh cenv deix nzung daaih bun njiec nyei cuotv seix hnoi oc. Yie naaiv mingh tov muangx duqv oc, gouv aac. gunv liuz.